su nueva compañera es una vaca. La canción de la vaca estudiosa. Había una vez una vaca en la quebrada de un barrio. Como era muy vieja, estaba sorda de una oreja. Y a pesar de que ella era abuela, un día quiso ir a la escuela. Se puso unos zapatos rojos, guantes de tumbar y antojos. La vio la maestra asustada y dijo: ya estás equivocada. La vaca le respondió: ¿por qué no puedo estudiar yo? La vaca vestida de blanco se acabó en el primer banco. Los chicos tirábamos tizas y nos moríamos de risa. La gente llegaba en camiones, en bicicleta y en aviones. Y como el bochincha aumentaba, en la escuela nadie estudiaba. Piluli es un bichito de luz muy pequeño. Le gusta jugar a la escondida con la abejita Melina y a la rueda, rueda con sus primos. Un día se escondió atrás de un cactus y su farolito se estropeó. Piluli ahora es un bichito de luz sin luz. Está muy triste porque los otros bichitos de luz se burlan de él. Por esconderse detrás de un cactus, su farolito se apagó. Ahora lo llamaremos Piluli, tontín, tontón, ja, ja, ja. La abejita Melina, que es su amiga, le dice: yo conozco un elefante que vive en la laguna. Él nos podría ayudar, vamos. Aleteando despacio, bajo la luz de la luna, llegan pronto a la laguna. El elefante Tomás ya se puso su gorro para dormir. Los sapos de la laguna cantan a coro. Elefante Tomás, ¿nos harías un favor? Sí, claro. Mío Piluli se pinchó su farolita. Con un cactus. No encontré trampa. Podría pescar esa estrella que se cayó en la laguna para él. Thank you.
Televisora Cooperativa Regional. Nos estamos viendo.